Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 36, kaˉ naˉ ehˉ 24 taˍ leh 27. Ngaˬ nawˬ hui awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw yuˬ tawˆ leh, nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ. Kehˬ ve iˉ kaˆ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hpehꞈ pfuhˍ leh, nawˬ hui htaꞈ chaꞈ chiˆ piˇ lawˬ ve shaˉ hoꞈ leh awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ nyi taˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ ce laˇ ve chaw hk'aˬ maw maw k'ai tuˬ le naˍ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ceh tiˉ laˬ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve le naˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ laˇ chehˇ ve lawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le a yeˇ maˇ te ve taˇ te le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ a laˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ fawˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve miˬguiˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hpanˍ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ a loˍ g'aꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ yehˬ miˉ hpaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ fawˆ k'awꞈ la leh k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 36 ehˉ 24 tehꞈ 27 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui htaꞈ shu mvuhˇmiˬ lo ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ, nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha tawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, a shu htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ te ve laˇ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, chaw chi ma ma ve G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ meh kaꞈ Yaˍkoˆ awˬ htaˇ G'uiˬsha piˇ a ve le. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh g'a ve chaw, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve le. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve naˉ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve, G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ, nga e nga e k'oˆ law k'o, leh meuˇ awˬ maw ve teˇ pawˆ chi Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˆ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˆ la leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ca bawˆ la ve k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ ceh tiˉ bawˆ leh, teˇ pawˆ ceh tiˉ bawˆ g'a leh teˇ pawˆ ceh tiˉ k'awꞈ e ve mehˍ mehˍ laˇ. Shehˆ pawˆ, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la ve k'o, Teˇ pawˆ bawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˆ ve le, shehˍ lehˬ la cawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ la k'awꞈ hpfuhˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ la ve cawˬ, awˬ zuhˬ lawehꞈ oˇ hk'e le te piˇ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Oˇ hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ve awˬ ceˬ naˉ, shu bawˆ g'aˇ ve a pa taw leh le, shu ve awˬ ceˬ 70 hk'awꞈ tehꞈ maˇ g'a te ve k'o, 70 hk'awꞈ tehꞈ maˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ lawˬ dawˇ a nyi le. Neˇ haˉ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve htaꞈ shiˍ k'ai puiˉ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ oˇ suhˍ e ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ shiˍ k'ai leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, cheuˬ ve chaw, yeˬ liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ shiˍ k'ai shiˍ leh, oˇ Baˍbuˍlonˍ chehˇ law k'o kaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ ve aꞈ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ leh yaˇ cawˬ la leh, yaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ uiˍ la tuˬ yoˬ k'o, Baˍbuˍlonˍ venˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e law k'o hk'e leh Baˍbuˍlonˍ venˇ awˬ hk'aw uiˍ la laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e leh yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, Baˍbuˍlonˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ ve a pa taw leh, oˇ kaˬ lo chehˇ law k'o hk'e leh, shu te ve awˬ liˇ, shu bon ca ve, shu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve hk'e le hpehꞈ e tuˬ yoˬ k'o, 70 hk'awꞈ leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve. Oˇ hk'e ve a pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ biˇ la ve pa taw, biˇ la laˇ k'o, G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ oˇ kaˬ lo k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ maˇ g'aˇ leh nawˬ venˇbaˆ te leh shu nawˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve leh nawˬ shu ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, ngaˬ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ laˇ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve g'a awˬ naˉ awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-o ve le. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na leh, Baˍbuˍlonˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. K'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la taˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ ceˬ maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ-o. Awˬ ceˬ maˇ g'a k'awꞈ te-o le. Awˬ ceˬ maˇ g'a k'awꞈ te-o. K'awꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, Baˍbuˍlonˍ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-o law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh a hkaw-anˬ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ laꞈ sha laꞈ mehˍ k'ai gaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ ve hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, nawˬ teˇ nyi g'aˇ ga ve k'oˆ law k'o, nawˬ teˇ nyi ve ngaˇ ha peꞈ laˇ k'oˆ law k'o, nawˬ kanˉ te leh sha g'uˇ gaˬ kaꞈ, sha g'uˇ ceh gaˬ laˇ leh, kanˉ shehˍ hpaˇ oˇ ve nawˬ htaꞈ ngaˇ ha peꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˇ ha peꞈ laˇ ve sha g'uˇ gaˬ-oˬ leh, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ maˇ teˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ, yaꞈ nyi chaw ngaˇ ha peꞈ laˇ yoˬ k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le. Po to hk'e hk'aw htaꞈ baˬ leh jiꞈ mui duˬ e k'ai ve le. Aˉ hk'aw k'awꞈ e ve la peuˇ dawˇ a kuiˬ awˬ k'ai ve le. Nyi hk'aˇ hk'a suh k'ai ve naˉ, awˬ lawn k'o, nawˬ teˇ nyi ma ve ngaˇ ha ve htaꞈ g'aˇ ga tuˬ te ve a, teˇ sha g'uˇ e ceh kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˇ ha peꞈ laˇ-oˬ pa taw, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ pa taw, nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw leh, kanˉ k'awꞈ te k'ai gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ le. Maˇ te gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ, k'oꞈ e gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ le, hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ, ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ ve k'o, hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ htaꞈ nyiˉ tiˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ tawˆ la laˇ leh hpehˇ laˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ le, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ chehˇ ve le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ chehˇ ve, neˇ haiˬ nyiˉ tiˍ ve kanˇ paˆ hawˉ chaw yaˇ chehˇ chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ nyiˉ tiˍ ve kanˇ paˆ hawˉ chaw yaˇ chehˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, maˇ te maˇ hpehꞈ lo oˉ k'oˍ pui ve ngaˬ hui teh taˍ shaˍ maˇ k'oˆ sheˍ. Neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve, neˇ haiˬ nyiˉ tiˍ ve kanˇ paˆ hawˉ miˬguiˬ chaw yaˇ chehˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'ai leh awˬ yanˇ g'a leh a hkaw-anˬ g'a ve law hk'e k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'ai leh coˇ awˬ htawnˍ hk'aw chaw haꞈ dawˆ pehˍ leh htawnˍ haꞈ geh ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ ca na piˇ a nyi. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw meh le, nawˬ ve nyi ma naˉ chaweh awˬ hk'aw nawˬ dawˆ pehˍ gaˇ leh chaw haꞈ na piˇ nyi. Maˇ dawˆ pehˍ gaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ maˇ te leh chaw haꞈ dawˆ pehˍ ve le k'oˆ piˇ nyi. Maˇ nawˇ k'oˆ yehˬ nyi ma zuhˆ leh teˇ hkui teˇ nyi ma haw ve htaꞈ pa taw leh, te sheˍ-oˬ law k'oˆ yehˬ. Nawˇ la ve aˉ hteꞈ yoˬ leh oˇ juˇ tcuhˉ law, nawˇ la ve naˆ yoˬ leh oˇ bawˆ kuiˉ-oˬ law le, nawˇ la ve suhˆ hkuˇ yoˬ leh oˇ keu sheˍ-oˬ law ve a, suhˍ hehˉ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ le. Dawˆ mvuh piˇ a ceh dawˇ ve chi suhˍ law k'oˆ yehˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ kaꞈ maˇ dawˆ pehˍ gaˇ-oˬ law k'o, dawˆ pehˍ k'o htawnˍ haꞈ geh la ve mehˆ kaꞈ shu ngaˬ k'awꞈ dawˆ la ve ngaˬ kaꞈ shaˍ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˇ la htaˇ geh ve a le. Nawˇ la htaˇ geh ve a hk'aˬ hk'e k'ai law le. Keu-oˬ law ve a oˇ le. Teh-oˬ law ve a oˇ a. Neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve k'o miˬguiˬ chi hawˉ maˇ shaˍ tiꞈ ve a pa taw, teˇ ceuˬ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yehˬ k'a cawˬ leh, maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hpawˇ deuˬ hawˇ hui le veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ, te veuꞈ veu laˇ leh, meh htaoˍ kaꞈ maˇ chehˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˉ chehˇ ve chi maw maw htaˇ ve awˬ hk'aw, va la va la ca te toˇ la ve a pa taw leh, naꞈ uˉ te k'o naꞈ uˉ k'awꞈ mehˍ ve le, te tuˬ maˇ dawˇ k'oˆ yehˬ hk'a cawˬ ve leh, haˉ chaw te ve nawˬ ca na piˇ nyi, haˉ chaw te ve chaw nawˬ ca na piˇ nyi, nawˬ maˇ te nawˬ chi hk'e ca te le k'oˆ piˇ nyi. Te maˇ dawˇ k'o nawˬ yehˬ k'a cawˬ ve k'o, yehˬ k'a cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˇ la htaˇ gaˬ k'oˆ-e le. Haˉ chaw haˉ paˆ te laˇ ve k'o, chi ve chi aˬ htoꞈ ma ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ nyiˉ tiˍ leh uˉ peunˍ-a ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi ngaˬ hui maˇ te gaˇ. Nyi ma hk'aw naˉ chaweh ve awˬ hk'aw k'oˆ la k'o, maˇ daꞈ ve shaˍ ve maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˇ la jawˬ la htaˇ gaˬ k'o hk'e le, maˇ shaˍ tiꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ awˬ tiˍ ve hk'e le ve hk'aw chehˇ-a laˇ ve. Ponˬ laˬ htaˇ, Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a henˇ jaw le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'e le, neˇ cawˬ ve k'oˆ ve, neˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˇ awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve pa taw, leh neˇ k'oˆ ve chi kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le, hkawꞈ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve, haˉ chaw haˉ paˆ neˇ k'oˆ ve kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve, chaꞈ chi k'uˉ tsuhˇ ve neˇ k'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve, htaiˇ hkawˇ k'o ผีโสโครก le. Chaꞈ chi k'uˉ tsuhˇ ve neˇ ve kanˇ paˆ g'a laˇ law k'o, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ hehnˇ gaˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ hehnˇ ve k'o kawˆ lawˬ lawˬ k'ai ve, hpuiˇ g'uˇ cheꞈ le, iˉ kaˆ mawˬ k'o kawˆ ve hk'e le, iˉ kaˆ hehnˇ ve k'o la k'o dawˇ haꞈ jaˇ ve a. Miˇ nuˬ miˇ hk'a k'uˉ, nuˬ meuˍ nuˬ hk'aˇ te teh kaꞈ nyi ma sha ve, iˉ kaˆ hehnˇ k'o la k'o dawˆ pehˍ a k'oˆ ve hk'e le k'ai ve, oˇ ve k'o chaꞈ chiˇ ve neˇ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'oˆ lo g'a ve le. Haˉ chaw haˉ paˆ neˇ k'oˆ ve law k'o hk'e le, maˇ awˬ ve awˬ to hawˇ caˇ kuiˬ meh maˍ laˉ awˬ ti law k'o, neˇ chi hk'e le ve teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ chi hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ hu ve. Haˉ chaw haˉ paˆ neˇ k'oˆ ve a, nawˬ yehˬ k'a cawˬ maˇ te gaˇ tawˇ kaꞈ nawˬ leh maˇ shaˍ tiꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ leh, co ha hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ a htaˇ, awˬ ti oˇ hk'e le kuiˬ nawˬ hpanˍ k'ai k'o, teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ tawˆ la ve k'o, nyi ma pfuhˇ la ve k'o, aˉ chaw teˇ hk'e vehˆ loꞈ e aˉ shaˍ neˍ hk'e-o la ve, aˉ chaw teˇ hk'e ca k'ai nyi aˉ shaˍ neˍ hk'e-o la ve. Neˇ chi ve teˇ ceuˬ chehˇ kuiˬ gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ leh teˇ pawˆ tiˉ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ loꞈ la laˇ ve le. Oˇ hk'e le ve cawˬ ve k'o, neˇ ve kanˇ paˆ chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo neˇ uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui neˇ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Baˍbuˍlonˍ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ dawˇ a ve hk'e le nawˬ te maˇ g'a. Nawˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve a ceuˬ nawˬ g'a hpehꞈ ve, nawˬ maˇ te gaˇ ve a ceuˬ nawˬ g'a te ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e le, maˇ deˇ gaˇ k'o, deˇ ve chaw maˇ daꞈ tehꞈ shaˍ ve pa taw le le, deˇ daꞈ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ awˬ leh meuˇ k'o beuꞈ ve k'o, deˇ a k'o le. Deˇ leh daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw daꞈ la tuˬ a deˇ ve le ve k'o law k'o, hk'a tiꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Daꞈ la tuˬ ve a deˇ ve k'oˆ ve nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ ca dawˇ a leh deˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ daꞈ la piˇ te leh deˇ ve oˇ ve k'o, daꞈ ve mehˍ, deˇ ve daꞈ ve oˇ ve k'o le, maˍ laˇ ve hk'e le ve naˉ, deˇ maˍ ve oˇ hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ, deˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh caˍ maˇ daꞈ le deˇ a k'o luˬ ve teˇ k'ai k'o, maˇ deˇ gaˇ. Deˇ a k'o luˬ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi daꞈ g'a ve a pa taw leh maˇ deˇ gaˇ. Hk'e chaw ca yuˇ maˇ g'a k'o le, teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ peuˬ dawˇ kaꞈ hk'e teˇ te leh k'o leh meuˇ k'o, laꞈ tsuhˇ peuˬ kaꞈ tsuhˇ leh, oˇ ve nawˬ hui TV hk'aw nyi ve hk'e le, tiꞈ suhˉ k'oꞈ ehˉ k'o, k'oˆ leh teˇ pawˆ lehˬ vaiˇ hku te laˇ ve le, awˬ shaˍ laꞈ oˉ k'oˍ pui ve te laˇ ve teˇ hkui k'o leh laꞈ tsuhˇ peuˬ ehˉ tawˆ la ve, maˇ te gaˇ dawˇ a ve kaꞈ hpehꞈ la ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, neˇ haiˬ kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e cawˬ chehˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ chehˇ ve chi hk'e le ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehˇ tawˆ la peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Baˍbuˍlonˍ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la peuˬ ve hk'e le, ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ka naˉ 25 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ maˇ daꞈ kehˬ ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ pa taw leh maˇ heˆ kaꞈ nawˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve lawˇ kiˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw leh le, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ nawˬ maˇ te kaꞈ shu te ve nawˬ g'a caˇ ve, nawˬ maˇ te kaꞈ shu te kuiˬ hk'aw nawˬ g'a chehˇ ve, chi pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ka naˉ 25 maˬ awˬ hk'aw, kehˬ ve iˉ kaˆ yuˬ leh nawˬ htaꞈ hpehꞈ pfuhˍ laˇ k'oˆ ve le. Oˇ ngaˬ hui kaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve te cawˇ law k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ, chaꞈ chiˇ ve shaˉ hoꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, neˇ haiˬ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kehˬ tuˬ awˬ pon mehꞈ g'uˬ hk'aw g'awˬ tawˆ la laˇ-oˬ ve, kanˉ te kuiˬ chaꞈ chiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'awꞈ la leh iˉ kaˆ hehˉ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ-oˬ ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ chehˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi k'awꞈ te ve leh veuꞈ k'aˇ k'awꞈ veuꞈ leh mehꞈ g'uˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e ve, venˇbaˆ k'awꞈ te ve teˇ hkui teˇ hkui le. Chi teˇ pawˆ chi teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi gaˬ la k'o mehˆ g'uiˬ shu-e le, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ la mehˍ leh venˇbaˆ hpehˇ la mehˍ k'o, hk'awꞈ suhˉ nyiˇ nyi gaˬ la k'awꞈ taˍ te k'ai ve teˇ pawˆ le. A htoꞈ ma te leh hk'e venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ leh G'uiˬsha tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ k'o hk'e leh k'awꞈ te ve le k'o, a htoꞈ ma te k'awꞈ te sheˍ ve le k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ 26 maˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ ponˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ pa laˇ. Daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le, daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon dawˇ nyi puiˉ tuˬ, haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ ve daꞈ ve nyi ma nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te leh teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha te yaꞈ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha te yaꞈ ve, nyi ma heh ve, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ-a ve kaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chi ma ma k'oˆ piˇ maˍ piˇ kaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ma ma g'a kaˇ kaꞈ a yiˇ maˇ te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shaˍ leuˉ leh mvuhˇmiˬ yaˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ, jawˇmawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui nyi a nyi sheˍ. Yeˍraˍmiˆ, G'uiˬsha ve prophet, Yeˍraˍmiˆ ve awˬ meh chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui henˇ laˬ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui kaˇ laˬ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍraˍmiˆ ve awˬ meh prophet ve, Yeˍraˍmiˆ ve awˬ meh chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, hawˬ paˍ k'oˆ ve. Maˇ heˆ law k'o, htehˇ hkawˇ law k'o, mehˆ g'uiˬ jawˇmawˇ k'o, mehˆ g'uiˬ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍraˍmiˆ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw naˍ paw hk'aw maˇ geh, nyi ma hk'aw maˇ geh ve pa taw leh, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon hkawˇ maˍ k'o g'a hawˬ loˆ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon g'a hawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e ceh ceh k'ai ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw mehˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha ve chaw bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ maˇ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hawˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi taw taw maˍ kaꞈ maˇ na ve leuˉ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o, yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ hk'e leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai htaˇ mvuhˇ awˬ k'ai leh yawˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve le, prophet hkawˇ yaw ve naˉ. Hk'e k'o Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ leh maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ shu awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ kuiˬ mvuhˇ awˬ k'ai leh, yaꞈ k'aw jaˇ yaꞈ k'aw ji huˉ-a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˍ ve k'o, chi hk'e taw taw maˍ kaꞈ maˇ na ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e ceh ceh nyi ma heh ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jeˬ leh ciˍ yanˍ piˇ-a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw kaˬ lo ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma pa laˇ, nawˬ ve nyi ma haˉ pui shiˍ hk'e heh ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e ve nyi ma hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ hkanˍ tuˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui meh htoꞈ ma te teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ k'awꞈ te chehˇ sheˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ pa ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma, nyi ma awˬ piˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Nyi ma k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na mawˇ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ bawˆ ve ceh cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Dawˇ nyi ve aˬ htoꞈ ma ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh uˉ nawꞈ nehˆ laˬ ve maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw laˬ ve teˇ k'oˆ ve k'oˆ ma le. Nawˬ mehˆ awˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ le teˇ k'oˆ ve k'oˆ ma, tehꞈ tehꞈ k'o nyi ma maˇ dawˇ puiˉ le. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ hpehꞈ mawˇ hpawˇ k'oˆ la k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ k'oˆ la k'o, dawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw laˬ ve k'o, nyi ma shiˍ chi yawˇ ve kanˉ chi awˬ suhˍ bawˆ ve ceh le. Oˇ hk'e ceh ve kanˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ le tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chaw, ngaˬ ve nyi ma nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ a ve htaꞈ cawˬ ve k'o, chaw yaˇ chaw maˇ te kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui nawˬ k'oˆ leh awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, teˇ hkui teˇ hkui nawˬ k'oˆ leh nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ la leh awˬ leh meuˇ k'o, nawˬ k'oˆ a ve oˇ ve hk'e le awˬ ceuˬ nawˬ te chehˇ a laˇ ve k'o, chi pa taw nyi ma k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh a, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ ve nyi ma heh ve haˉ pui hk'e le ve ngaˬ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'e le heh ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, haˉ pui hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hk'e dawˇ cawˇ ve yoˬ, ngaˬ hk'e te gaˇ ve yoˬ, ngaˬ nyi ma maˇ sha tuˬ te laˇ ve yoˬ, ngaˬ nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ maˇ ca te k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve pehˬ jaˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ-ehˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ a kaꞈ, yaꞈ piˇ G'uiˬsha yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ maˇ te k'o a htoꞈ ma te g'a te le yawˇ hk'e laˬ ve le. Nyi ma heh ve, nyi ma heh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'aꞈ te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te ve a pa taw leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve yawˇ hui g'a hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve yawˇ hui g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ a kaꞈ awˬ leh meuˇ luˬ ve sheˆ ve awˬ ti a yawˇ hui g'a chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ti a yawˇ hui g'a chehˇ ve, hk'aˬ ma maˇ yaꞈ taw tuˬ cawˬ le. Awˬ pa k'oˆ a ve le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pa k'oˆ a ve, po htawˇ yaꞈ shawˉ yaˇ paˍ nyi ma maˇ sha laˇ leh nyi ma zaˇ laˇ leh g'awˬ deˇ daꞈ leh g'awˬ vaˇ daꞈ ve chaw awˬ pa chi awˬ yaˇ maˇ g'aˇ ve law k'o, awˬ yaˇ chi awˬ yaˇ nehˬ leh nyi oˇ ve awˬ g'aˇ heh ve le caˇ daꞈ leh, hk'e k'o awˬ pa chi yaˇ maˇ g'aˇ, awˬ pa chi awˬ pa leh awˬ yaˇ dawˆ daꞈ leh, awˬ pa chi awˬ yaˇ paˍ vaˇ leh oˇ tehꞈ k'oˆ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le awˬ pa hpehꞈ ve. Leh te ve laˬ oˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ uiˍ la leh awˬ g'aˇ heh laˬ leh pa taw leh yawˇ maˇ g'aˇ la k'oˆ le, hk'e teˇ k'ai ve yaˇ chi heh k'o hk'e k'oˆ a shu teˇ g'aˇ cawˬ le awˬ pa. A nawˬ htehꞈ yaˇ chi le suh ve te hk'e awˬ pa hk'e ceh ceh te dawˆ ve k'oˆ leh deˇ ve tiˉ yoˬ a. Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e teh tuˬ le k'o, yaꞈ shawˉ yaˇ pa chi teˇ g'aˇ yehˬ chi tiˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ pa awˬ yaˇ g'awˬ dawˆ daꞈ leh awˬ htaˇ awˬ pa awˬ yaˇ vaˇ baˬ ve tehꞈ ceˇ va, awˬ pa chi awˬ hk'e g'aˇ hpehꞈ la k'o, po htawˇ awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ kaˬ lo cawˬ tuˬ le. Awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a. Awˬ e teˇ g'aˇ te ve a, awˬ yaˇ dawˆ a te ve a le. Awˬ yaˇ dawˆ a te ve a, awˬ yaˇ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh k'awꞈ dawˆ laˇ ve chi awˬ suhˉ taˍ ka leh awˬ yaˇ dawˆ a te ve, awˬ yaˇ suhˉ taˍ k'awꞈ lo yuˬ leh awˬ yaˇ k'awꞈ g'aꞈ jaw k'oˆ la hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le awˬ e. Hk'e teˇ k'ai k'o ngaˬ yaˇ chi le, ca yaꞈ vaˇ hpehꞈ k'o ngaˬ yaˇ chi hk'e teˇ k'ai k'o a lo chaw heh vaˇ heh k'o chi hk'e le k'o dawˇ cawˇ k'o a shu teˇ g'aˇ cawˬ le awˬ e. Awˬ e te leh yaˇ dawˆ ve k'oˆ la hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Awˬ e te leh awˬ yaˇ, awˬ e hk'e le, awˬ yaˇ hk'e le te jawꞈ laˇ ve k'oˆ la k'o awˬ e hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le nyi ma sha leh ha lehˬ a laˇ. Dawˇ cawˇ leh a, maˇ cawˬ vaˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve. Chi hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui awˬ hk'e le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ a ve chaw, oˇ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ lawˇ kiˍ yaˇ g'a cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ maˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve chaw g'a chehˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ aꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ leh ngaˬ hui g'a hkanˍ puiˉ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le k'o, hk'e tiˉ k'ai ve k'o le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o, tzuhˬ taˆ hawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui tiˉ yoˬ k'o, tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui tiˉ yoˬ k'o, shuˉ dawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui tiˉ yoˬ k'o, nyi lawˇ kiˍ yaˇ k'o tzuhˬ te tawˆ la ve le. Bvuhˆ ve k'o Hkriꞈ yaˇ bvuhˆ ve k'o, chi hk'e k'oˆ a laˇ. Nyi ma sha le a, ha lehˬ a le a, le, te tawˆ la ve lawˇ kiˍ yaˇ te tawˆ la ve k'oˆ ve tzuhˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ bvuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ bvuhˆ ve tehꞈ k'o, nyi paˇ kuiˬ k'awꞈ k'oˆ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ tehꞈ le. Lawˇ kiˍ yaˇ k'o maˇ yaꞈ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ k'o k'awꞈ dawˆ daꞈ leh oˇ nyi suhˍ tawˆ ve ceˇ, a muˆ te chehˇ ve ceˇ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le k'o, le hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le k'o, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a, miˬguiˬ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hk'ehꞈ haꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma maˇ pa leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ a teˇ ngaˬ hui yuˬ tiˍ a leh, G'uiˬsha nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ keu laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, awˬ piˍ hk'e le ngaˬ hui teˇ te chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ngaˬ hui teˇ te chehˇ ve, chehˇ shiˍ law k'o hk'e leh a, miˬguiˬ chaw yaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti aꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve oˇ meuˬ a ve k'oˆ yehˬ. Bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw saˍ laꞈ k'oˆ ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ leh cawˇ, oˇ ve moˍ naˆ awˬ hk'aw gaˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve a le. Hkriꞈ yaˇ te k'o kaꞈ awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ te pa taw leh, hk'e te cawˇ gaˬ leh oˇ, yawˇ chehˇ ve moˍ naˆ awˬ hk'aw chi nyi ve awˬ naˍ bawˍ lonˉ hk'e le te leh, yawˇ co hk'oˆ hpeꞈ hk'oˆ k'oˆ huˉ a ve ceˇ le. Hk'e Hk'e te leh, aˬ htoꞈ naˍ bawˍ chi hk'aˬ naˉ naˉ la ve naˍ, awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw chi k'oˆ leh mvuhˇ hawˉ k'ehˉ nyi nyi ve awˬ pon htoˇ bon k'oˆ ve mvuhˇ hawˉ huˉ a law ce k'o yawˇ hawˉ le. Yawˇ bon k'oˆ a tcuhˉ naˆ awˬ lawn k'o, chi caˍ yaˇ te le. K'oˆ bon k'oˆ a, nawˬ meh awˬ te ngaˬ hawˉ chehˇ law ne k'o, hk'aˬ hk'e chehˇ k'ai chehˇ saˍ laꞈ mvuhˇ ngaˬ hawˉ k'awꞈ naˆ tiꞈ sheˍ le. Saˍ laꞈ mvuhˇ ngaˬ hawˉ k'awꞈ naˆ tiꞈ sheˍ k'o, ce mvuhˇ bon k'oˆ hawˉ k'awꞈ naˆ tiꞈ sheˍ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a, mvuhˇ naw ma miˬ awˬ chehˇ cawˇ ve a, oˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw naˆ tiꞈ sheˍ k'oˆ ve law k'o, moˍ naˆ awˬ hk'aw chehˇ sheˍ k'oˆ ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ teh tuˬ le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve a, ngaˬ hui ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ baˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shawˉ hk'aw k'oˆ laˬ ve hk'e le, miˬguiˬ yaˇ maˇ peu, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve laˇ biˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ peu daꞈ hk'a shuˍ ehˍ te chehˇ sheˍ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh lawˇ kiˍ yaˇ bon yaˇ ca te la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ ca te la tuˬ ve chaw, sha ve kanˉ maˇ heˆ vaˬ. Oˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ naˉ te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ peu daꞈ yaˇ yawˇ hui ve awˬ liˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ yuˬ law. Shinˉ nyi a bon lawˬ ve ceh ngaˬ hui neˉ shinˉ nyi shinˉ nyi shiˉ taˍ nyi k'o chehˇ sheˍ. Yawˇ hui hk'e ceh mehˉ ngaˬ hui suhˉ oˇ ve shiˉ taˍ nyi a chehˇ ve awˬ k'awꞈ k'oˆ leh lawˇ kiˍ yaˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le nyi ma heh ve chi G'uiˬsha maˇ yuˬ baˬ tcuh leh, G'uiˬsha maˇ peˬ maˇ pa tcuh law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, taˍ nehˬ keunˍ ve, taˍ nehˬ jaˇ cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui ve nyi ma heh ve haˉ pui shiˍ hk'e le ve ngaˬ k'awꞈ yuˬ baˬ leh, nuˇ ve nyi ma shiˍ ngaˬ nu htaꞈ k'awꞈ keu laˇ. Nuˇ ve nyi ma shiˍ ngaˬ nu htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tehꞈ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heh ve nyi ma shiˍ k'oˆ ve chaw, shu hkawˇ kaꞈ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ na, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va. Peˬ pa ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a, venˇbaˆ taˍ ve, shu htaꞈ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ te ve awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh nyi ma heh ve nyi ma. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, haˉ pui hk'e nyi ma heh ve k'oˆ ve chi, haˉ pui k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca htiꞈ heuˆ a laˇ kaꞈ naˬ ve luˬ e ve tiˉ k'o, a heh dawˇ law k'o a shawˍ g'aˇ heh dawˇ law k'ai leh haˉ pui teˇ hk'e hteˇ a nyi le hk'aˬ hk'e k'ai ne naˍ. Po htoˇ haˉ pui hk'a ve k'o, a k'ai k'o haˉ pui shiˍ po htoˇ a ma te ngaˬ hteˆ keu laˇ le naˬ jaˇ k'oˆ le naˍ mehˉ leh hteˆ paˍ k'oˆ naˍ nyi a nyi le haˉ pui hteˆ ve k'o, heh ve nyi ma haˉ pui hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na, a shu ca k'oˆ la, a shu ca yaꞈ la, a shu ca te la kaꞈ, te la paˍ naˬ heh ve tiˉ hpehꞈ ve chi heh ve haˉ pui nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve pa taw leh yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, haˉ pui shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ dawˇ a ve hk'e le awˬ hoꞈ ha te g'a htaˇ gaˬ laˇ k'o, tcuh te leh chaˆ te leh heh ve awˬ ceuˬ yuˬ leh g'a htawˆ ve k'o, g'a htawˆ cehꞈ, g'a htawˆ nehˆ, g'a htawˆ hk'ehꞈ ve, oˇ hk'e te htaˇ nawˬ dawˇ a ve hk'e le tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha chi tawˍ tawˍ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ le laˇ? Ngaˬ hui ve nyi ma heh ve chi G'uiˬsha chi tawˍ tawˍ htawˆ nehˆ htawˆ cehꞈ tcuh gaˇ le laˇ? Teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha htawˆ a laˇ ve laꞈ sheh teˇ paˉ na na te maˇ g'a-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ laꞈ sheh htawˆ a laˇ ve hkui sheh teˇ paˉ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha htawˆ a laˇ ve le, awˬ to teˇ hkui baˆ suh sheˍ ve, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha taˇ pui htawˆ a laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ suh sheˍ ve, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha haˉ pui htaꞈ htawˆ a laˇ ve hpu teˇ diˬ sho sheˍ ve k'o, G'uiˬsha chi hk'e le te laˇ ve heuˆ gaˇ laˇ ngaˬ hui. Heh ve haˉ pui ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ law k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve tcuh yuˬ laˇ leh, haˉ pui a oˇ ve htawˆ cehꞈ htawˆ nehˆ hta tu k'o yuˬ laˇ leh dawˆ nehˆ laˇ leh G'uiˬsha dawˇ a ve hk'e le te laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, naˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw leh heh ve haˉ pui htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Nuˇ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha keu laˇ ve nuˇ ve nyi ma shiˍ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh, yuˇ hkanˍ ve, haꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, heh ve nyi ma shiˍ chi pa g'a tuˬ ve chi hk'e leh haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma haꞈ law k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ ceˬ nawˬ te ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ law k'o, G'uiˬsha awˬ ceˬ nawˬ te leh, G'uiˬsha hk'e le nyi ma nuˇ nehˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ huiˉ ma lehˬ miˬguiˬ uˉ peunˍ chehˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ awˬ ngaˬ hui chehˇ leh ngaˬ hui haꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ heh ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ ngaˬ pa laˇ tuˬ yoˬ. Nuˇ ve nyi ma shiˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ leh, nyi ma pa ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na pa g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ceh tiˉ cawˇ caˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha pa laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi ka naˉ nyi chi suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ, chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ nuˇ ve G'uiˬsha keu laˇ ve nyi ma shiˍ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi ma heh ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve suhˉ jehˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Nyi ma shiˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ pa laˇ-oˬ. Heh ve nyi ma G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ-oˬ ve pa taw, k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo heh ve awˬ ceuˬ taˇ k'awꞈ yuˬ keu loˬ. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ loˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, lawˇ kiˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ ngaˬ hui chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ chi hk'e te pa laˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ law nyi-a ve mehˍ. Nawˬ hui ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te naˍ maˇ te naˍ ngaˬ law nyi-a taˍ ve mehˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha law nyi-a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a g'aw ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te naˍ maˇ te naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ ve nyi ma shiˍ chi ve hk'aˇ suh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ law nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ naˍ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ law nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ hui ma ve nyi ma shiˍ hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ nyi ma shiˍ hpehꞈ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ heuˆ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo caˇ leh k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ caˉ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh na-e la chehˇ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha kawꞈ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la tuˬ yoˬ.